Helo, croeso i'r stream, croeso i'r Awr Retro. Heddiw byddai'n chwarae ar y Pandora's Box 6, sef, wel, mae fe fath o fel arcade stick, i fod yn onest, a mae fe gyda, wel, fi wedi llwytho dros 1000 o gemau ar hwn, so sa'n mynd i chwarae. Fi just probably mwy na thebyg yn mynd i dewis un o nhw a just gweld os fi'n gallu cwblhau'r gêm gyda holl achos yn amlwg pan chi'n mynd i arcade chi gyda fel chi'n talu ceiniogau i'r peiriant a mae fe'n gadael chi cael continue, so gyda'r gêm yma bydd gyda fi gymaint a continues a fi eisiau. Felly gael fi gwybod sut mae stream, os mae fe'n glir neu beidio. Ni dal yn arbrofi gyda so Ciren yn gofyn os gyda ni 1945. Fi'n siŵr bod gyda ni fe. Shmups yw hwnna fe. Na cael look nawr. So mae yna cwpl o fersiynau fan hyn. Strikers 1945. Strikers 2, Strikers 3, neu 1945K3, credu dyna fe. Na cael look gyflym achos mae yna gymaint o rai gwahanol. So chi'n gallu gweld mae categories yma gyd yn be chi'n galw yn Saesneg shmups, sef shoot 'em ups. So pa un ti'n ffansio o'r opsiynau yna? Rwy'n greiddiol o fe. Okay. Fi byth di chwarae... Fi di clywed amdano fe. Ond gallwn ni mynd trwy nhw, gweld beth yw'r gwahaniaeth rhwng nhw really. Right. Just symud hwnna nawr. Dyna ni. Oh, nice. Dwi ddim yn cyfarwydd iawn gyda'r diolch Dark Ghost. Gael ni gwybod os mae lefelau sŵn yn iawn neu beidio a faint o os oes fel drop frame rates neu beth bynnag, achos mae wast bach o lottery gyda
y we yn TV. Fi ar hyn o bryd yn defnyddio we o mobile network mobile fi, achos mae'r upload speed mor gwael, ond fi yn byw ar ffarm yng nghanol nunlle, so fi methu disgwyl llawer. Really. O, ma' hwnna'n... Mae'r peas yn rhywbeth o power-up yw'r peas. Yeah. So beth sy'n nice am Pandora's Box dros y gemau eraill yw chi'n fel gemau arferol yw... Right, be na i wneud gyda hwn yw roi hwn yn agosach ata fi, fi'n credu. Ma... gameplay... Helo! Commander ellill. Just yn checo bod yr sign a'r chat y mics yn gywir ar hyn o bryd. Ond croeso i'r stream. Fel o'n i'n dweud, fi'n gallu twyllo gyda Pandora's Box 6 achos Unlimited continues. So, bod fi'n hollol pants yn y game yma, fi'n gallu cario ymlaen fel rhyw dyn cyfoethog mewn arcade gyda loads o ceiniogau. Mae Owain yn rhan o'r YnChwarae, mae fe yn y chat sy'n help mawr achos pan chi yn y zone yn y gemau retro fel hyn, y gemau arcade, mae'n anodd iawn i gweld edrych draw. Ond o bryd i gilydd, na i gwasgu pause. Just dim ots, really. Byddwn ni wedi gwastraffu loads o arian ar y gêm yma, fi'n credu. Dim achos fi'n fan mawr o'r gêm yn specific, ond just achos fi'n mor rubbish at y gêm yma yn penodol. Shoot 'em ups byth wedi bod yn un o pethau sydd un o hoff genre gemau. Ond mae'n neis i drio, especially y gemau chi wedi clywed lot amdano nhw, ond ddim wedi cael cyfle. Mae Pandora's Box yn eitha dda am hynny, achos chi'n gallu... Mae fe'n cyfro rhan fwyaf o'r gemau poblogaidd arcade. Chi'n cael cyfle i trio nhw gyd. Mae well dy fi wedi dweud miloedd o weithio o'r blaen ar y stream. Gemau fel Metal Slug. Fi'n caru'r gêm yna. Gêm o'n i'n trio neithiwr oedd Michael Jackson's Moonwalker. So falle na newid i hwnna just achos mae'n funny. A mae'n neis i gael soundtrack. Soundtrack Michael Jackson, achos mae wedi cael lot o press gwael sydd yn digon teg, ond oedd e'n cerddor ffantastig, a mae'n dda. Fi heb clywed caneuon fe am ers oes, really. Ond be na i gallai wneud mewn munud yw na i mynd trwy yr opsiynau o'r gemau sydd yma,
a os chi gyda gêm chi really eisiau gweld, gallwn ni trio cwpl o gêm y gwahanol. Os na, nawn ni trio Michael Jackson's Moonwalker. Os fi ddim really bothered am y gêm yma, os fi'n bod yn honest. Fi'n probably yn upsetio lot o bobl yn dweud hynny, ond dim os o fi. Mae'n okay. Right, so os fi'n mynd mas o hwn. Ellill, ie. Pawb yn gael ti Elil neu... Sa'n gwybod, mae lot o bobl ddim yn gallu dweud enwau Cymraeg. So, mae'r categories, neu jyst mynd trwy'r categories yn gyflym. Achos... Nes i brynu hwn, just achos fi'n fan mawr. Mae'r Pandora's Box, na i just... Mae fe'n... Mae yna 2 stick, un bob ochr. Os fi'n gallu just dangos ti'n gyflym. Sut chi gweld fan'na. So, Pandora's Box arcade stick yw e. So fi'n fan mawr o'r fel y hen, well, local multiplayer. So pan weles i hwn, o'n i wedi gwneud loads o ymchwil ynglyn â pa game i pa version, achos mae loads o fel fake versions o Pandora's Box a maen nhw'n just yn cael fi commander yn diwedd, dim bod fi cwmni mewn. Mae'n eitha cool. Cael ei galw'n, mae Ellill yn cael ei galw'n commander. So chi'n dechrau fan hyn, os i'n mynd trwy'r rester, neu just symud fy ngwyneb achos ti'n methu gweld dim byd fan'na. So, chi'n gallu gweld fan hyn, dechrau gyda gemau arcade ymladd, 1v1, rhan fwyaf. So, King of Fighters, loads of King of Fighters, Sonic vs Capcom, X-Men vs Street Fighter. So, mae hwn yn good os chi eisiau fel Fight Night a chi eisiau just curo brawd ti neu ffrindiau ti mewn gemau ymladd. Mae nhw gyda Mortal Kombat, Street Fighters, WWF, WrestleFest. Ni wedi wneud a thing ar hwnna. JoJo's Bizarre Adventure. Mae hwnna fel... O, diolch Dan Owen am roi 46 bit. So Street Fighters fan'na, Mega Man. So brain gyd yn gemau ymladd. So os ni'n symud nawr, dyma'r fath o gemau dwi'n hoffi, fel y Metal Slugs. So Metal Slug 1, 2, X, 3, 4, 5 a 6. Gemau yn yr un arddull, fel side-scrollers neu two-player fel ymladd ond chi'n symud trwy'r gemau. Cadillacs and Dinosaurs. So chi'n gallu gweld, mae yna lot o option. Final Fight, gemau fel Jared yn arddull, Street Simpsons, oedd hwnna'n eitha diddorol. Yn chwarae hwnna, ond mae hwnna'n classic game arcade. Golden Axe. Ghouls and Ghosts. Hwnna'n un sy'n ar lot o gyda ports gwahanol ar y Super Nintendo a Nintendo. Beth arall? Blood Bros. So Sunset Riders. So dyma ni. So ni wedi cyrraedd Michael Jackson's Moonwalker. So fi wedi gweld fel playthroughs o'r game yma ar Sega Mega Drive. Ond dim ond tan neithiwr, o'n i dwi'n cofio chwarae Golden Axe yn yr arcade pan ni'n prifysgol dwi'n hyn. Na, digon teg. Nes i chwarae Golden Axe pan o'n i'n ddim yn prifysgol, ond pan o'n i'n tyfu fyny. Siwr fod fel 8 mlwydd oed neu rhywbeth. So, ti ddim mor hen a hynny. Peidiwch a phoeni.
So, nawn ni cael go ar Michael Jackson's Moonwalker achos mae'n game eitha iconic. A os chi'n fan o'r cerddoriaeth, chi'n gallu joio cerddoriaeth. Just gael fi gwybod, ydy'r level sign, neu dechrau'r game nawr, gael fi gwybod achos gyda game, gyda cerddoriaeth da, mae'n bwysig bod y sign yn gywir. Wow. Okay, fantastic. Os chi wedi clywed hwnna. Yeah. Ooh. A mae rhaid fi gwylio hwn. Troi lawr, just tipyn bach i fi. Dawnsio i'n dweud Michael! Oh, Bubbles. Cofio Bubbles? A Bubbles yn troi ti mewn I rhyw fath o robot sy'n gallu safety. Unbelievable. Ti'n helpu'r holl bobl. I eitha swnllid. Okay. Right, na I troi lawr te tipyn bach. O'n i'n meddwl bod e bach yn swnllid hefyd, ond ar ôl I chi dweud bod e ddim digon uchel. Right. Dwi'n yn well. Classic fel 90au hefyd, bod robots a y fath yma o beth. Michael! Oh god. Gemau! Yeah. Oh, fi'n gwybod. Oh god. Gemau. Wow. And you, okay. Okay. Ti'n cofio version Alien Ant Farm o'r game yma? O'r can yma, even. Oedd Alien Ant Farm ddim wedi creu game. Ddim bod fi'n ymwybodol. Yeah. O'n nhw bach o one-hit wonder though, o'n nhw. I fod yn dig, oedd ddim ddim hyd yn oed yn can nhw, so bendant. Ti'n gwybod os ti'n gallu gael nhw one-hit wonder, os nhw ddim hyd yn oed wedi creu y can eu hunain. Ond ie, ni'n cofio Alien Ant Farm. Ni'n credu oedd yn amazing, a wedyn sylweddoli bod actually Michael Jackson wedi canu fe yn greiddiol. Iaw! Dwi'n hoffi'r ffaith bod Michael yn neud I gorfod I pobl arall I dawnsio wedyn maen nhw'n marw. Mae hwnna'n... Pan beth ti ddim eisiau gweld hwnna? Mewn game. Continue, yeah. Gemau. Fi wedi gwystraffu yna, dim os. Michael. Come on, te. Are you okay? You okay, Annie? You've been struck by a criminal. Mae'n mor naff pan byd nhw o bellter yn dal y callell fel yna. Fi'n edrych ymlaen at pryd mae popeth, wel, dyna'r dywediad mae pawb yn dweud o fe, pan mae pethau'n nôl I normal. Pwy o yw'r pryd bydd hwnna?
ond fi'n edrych ymlaen achos fel arfer, fel yn chwarae, dyn ni'n cwrdd, mae grŵp o ni y tua 5 neu 6, a dyn ni'n cwrdd y misol, cael bach o curry, neu, wel, ni'n cael Indian neu Chinese neu Domino's pizza, a ni jyst yn chwarae gemau. So, mae lot gwell dy fi chwarae gyda pobl arall yn lleol. Ond, ie, mae'n cyfle i cadw pethau. Ie, fi'n gwybod, chiptunes. Mae chiptunes o unrhyw can yn cool. Fi'n fan mawr. Beth oedd yr un oedd chiptune o WWE WrestleMania? Bubbles. Chiptune of Pomp, beth yw Pomp and Circumstance ar gyfer theme tune Hulk Hogan, yw fe? Credu. Oedd hwnna'n epic. Gemau. Come on, Beth yw hwnna I don't know. Come on, like, but just rhyw fath o... Un gwendid Pandora's Box yw mae'r joystick I hunan, mae fe'n gret ar gyfer profiad kind of casual. Fi'n credu ar gyfer rhyw person sydd yn neud yn cystadleuol a chwarae fel Street Fighters neu Tekken, mae rhaid cael rhywbeth tipyn bach fwy cywir. Ar gyfer good laugh o'n i'n gweld chi'n retro games o fi'n neud, mae'n ffain. Jyst yn byd yn curo caneuon pop neu rock mewn fel chiptunes. Pan o'n i'n trio fe neithiwr I gweld, o'n i'n gwenu trwy fe gyd fel fi'n neud nawr, achos jyst rhywbeth. Gemau! Michael! Beat it. Just beat it. Mae'n neis. Good. Gorfodi nhw dawsio, Michael. Sorry then. Michael. Whoa. Blues Brothers ar y ffordd. Mae'n cool. A ti'n gwybod beth, mae loads gwell na'r fersiwn Sega Mega Drive. Mae'r arcade version yw bom. Fi'n caru'r fersiwn yma. Achos mae hwn yn cam pellach na... So mae hwn jyst yn fel 2D side-scroller. Fi'n kind of yn mynd 360 fan hyn, you know. So fe'n... So mae'r sain yn okay nawr ydy e? Cos fi eisiau chi clywed yr awesomeness o chiptune cerddoriaeth yma. Os chi ddim yn cael hwnna, chi'n cael eich twyllo. A'r sound effect, effaith sain hefyd, and I'm just funny. Choo. Look at y popeth. O rhaid I fi wneud hwnna, jyst I gweld y robot. Class.
drones, you know, just pan lai. Neu hovercraft drone, I suppose. Rhywbeth. Gyda gwaed. Sa'n gwybod. Oh my god, maen nhw'n dansio. Ac stopio ti rhoi cyrraedd plant. O'r bachgen. Michael. Beth yw'r rhaid? Mae'r cwn mas. Fel cwn Mr Burns. Release the hounds. Tybed faint o nhw ti'n gallu cael ar yr un bryd mewn intro. Oh, Bubbles. Come on in, Bubbles. Bubbles bach. Oh, drian o'r Bubbles. Rhyw factory Amazon. Maen nhw'n brysur ar hyn o bryd. Wedi cael gymaint mwy o weithio achos mae pawb gyda'r lockdown wedi penderfynu i brynu bethau achos pan mae pobl yn mynd yn ddiflas beth chi'n neud? Brynu pethau ar-lein. Oh god. Da. Oh, ti'n... Cheers, Michael. Cheers, Michael. Fi ddim yn cofio'r con yma. Yn y chat, gael fi gwybod beth yw'r con yma. Fi ddim yn cofio fe. O, hwnna'n can hefyd. On ar y B-side. Straffi yna, really. Fi'n aros yn thriller nawr achos ni mewn...
Eglwys beddi. Oh wow. Gemau. Hey, oh, ti dal yna, oh. Let me just meddwl. Another part of me. Okay. Ddim yn ymwybodol. Ooh, Ie, os mae Owain dal yma, falle gallwn ni wneud giveaway arall gyfer eithon ni wneud, os chi ddim wedi, os chi'n gallu gweld y stream diwetha, eithon ni stream o Destructive Victor 2, a ni wedi cyfieithu'r gêm i'r Cymraeg. So, oedd hwnna'n gêm eitha, wel, gwahanol iawn i hwn. Achos oedd e fwy fel 2D platformer eitha anodd ar bwrpas. A mae dal gyda ni cwbl o gemau ar ôl. So falle gallwn ni wneud raffle heddiw. Felly gael cyfle i ennill Destructive Victor 2. Oh god. Spread iawn. Be mae'n dweud? Boom, boom. Unrhyw gallu dyfalu beth mae fe'n dweud? Dim blend o fi. Boom, boom. Mae bach yn cracky. Mynd rhoi un arall i fi. Sy'n Cleric. Come on, boy. I'm bad. I'm bad. Mae'n swnio fel boom rhywbeth yn fyd. Ie, falle. Boom you, neu boom. Oh, taflu Cleric nawr.
Mae'n classic achos y cefndir yn amlwg maen nhw angen taflu boulders. Ond mae'r boys eraill gyda gyniau. Great. A rhyw fath o Mad Max thing olwyn. Okay. Who's bad? Oedd hwnna actually yn geiriau. So ti gyda'r chiptunes a wedyn ti gyda'r ambell I who's bad? Come on, Anne. Hwnna ddim yn cael e. Oof. Clywys ti'r slowdown o'r hwnna. So dyna un o'r drawbacks chwarae ar Pandora's Box 6. Ti'n cael ambell I fel slowdown a fel noise distortion fel clywys ti fanna. Ond mae'r chiptune cerddoriaeth yn neud I fyny am ambell I oh my gosh. Mae fel Spider-Man logo yn nghanol fanna. Oh, exciting man. Fel odd job / gyda'r baddie o Mutant Ninja Turtles. Oh, bubbles. Oh. Oh, you're a bloke, man. Ti ond yn gallu cwrw fe, a mae fe'n... Right, ti ond yn gallu... Ah, right, so ti'n gorfod aros nes bod y top yn dod I fyny I gallu gwneud unrhyw newid I fe. Okay, digon teg. So, run on last track. Yeah, gaf fi gwybod beth yw eich hoff game arcade chi. Os o'ch chi wedi chwarae Golden Axe, ond ife dyna oedd hoff game ti Commander ellill? Yeah, achos, you know, oedd e'n gallu troi mewn I Awr a just head on off. It's Michael Jackson. Wow. Wow. Pai dweud dyna oedd y game. Come on. Wyt ti o ddifri? Oh my god.
What? And the children that he saved, well, they're smiling because deep down in their hearts they know that Michael will return one day to Michael Jackson's war. Mae hwnna'n bach yn dodgy. Sut wnaeth e gorffen fyna? 2... Mae hwnna mor amheus i feddwl am holl hanes Michael Jackson. Another part of me. Bad reprise. So dyma'r holl cneuon Billie Jean oedd y diwedd. On CD tapes and records. Are there actually... Flip, oedd hwnna game gwahanol. Oh my gosh, fi'n gallu rhoi enw fi mewn. Right, go on in. Already got that there. Wow. Well. Right guys, be ti'n meddwl o hwnna? Beth o ti'n meddwl am y gêm hwnna? Flip. Yeah, definite. Obviously, nes I gwasgu continue fel o leia 10 gwaith, so bydd hwnna wedi ffliso fi hefyd. So, nawn ni mynd nôl at y rester nawr. Gweld os oes unrhyw beth. So, Commander Ellill, Gauntlet oedd un o'n i'n chwarae lot. Oedd e'n swnio fel... Oce, nes I fwynhau gwylio fe. Yeah, nes I joio fe. Right. Oh my god. I think really oedd yna'n game hear me out. Ydych chi'n cofio unrhyw un sydd wedi bod I Llangrannog, dyma oedd y gêm oedd fanna. So, mae hwnna'n eitha nostalgic I ran fwyaf o bobl. Gauntlet Fi eisiau ffeindio rhywbeth sy'n mor fyr a hwnna. Just... Chi eisiau chwarae bach o... Ti eisiau fi mynd I chwarae TMT? Turtles in Time. Actually, mae yna 2 fan hyn. Pa un? Yn gwybod beth yw'r wahaniaeth. Hwna yw'r un fi'n credu. Hoff arcade game fi erioed. Yeah, mae pawb yn. Mae pawb yn cofio Llangrannog achos oedd y game yna fanna. Wel, obviously, o'n nhw'n cofio mynd lawr y toboggan a wneud pethau ffantastig eraill fanna. Ond, ynglyn â arcade, dyma o'n i'n cofio. So, nawn ni weld... hwnna fi'n credu oedd yr un oedd yn Llangrannog. Ie, allai chwarae hyn am dibyn. Mae'n hoff game o wain, so... Neu cael go arno fe. Just check o un peth yn cyflym. Oh, na Rhys. Double Dragon a Bomb Jack ddim yn... Wel, ddim pan o'n I. Falle, rhwng ti cwpl o... Just cwpl, literally cwpl, falle blwyddyn yn hŷn na fi. Ond pan o'n i'n yr ysgol, oedd e'n Teenage Mutant Ninja Turtles oedd y game, nid Bomb Jacks a... Beth arall ys i'n dweud? Double Dragon, bendant ddim. So, na, falle. Oedd na un... Na, ddim un yn Glanllyn. Mae hwnna'n weird. Okay. Fi'n cofio... Nes I chwarae Bomb Jacks pan yn un fach hefyd. Achos oedd
Atari fi'n credu. Beth oedd yr un... Neu efe Commodore. Beth oedd yr un gyda cassettes? Double Dragon a Bomb Jack oedd yn llan granog adeg fi. No way! Na. Oedd e? Ond ti ond fel blwyddyn yn hun na fi, fi'n credu. Rhys? Ble ddo? Achos ti'n gwybod ar bwys y lle ble oedd fel counter a oedd fel ti'n gallu cael siocled poeth a stuff. Fi'n siŵr Teenage Mutant Ninja Turtles oedd fanna. Alright. Nawn ni neud bach o ymchwil mewn i hwnna fi'n credu. Nawn ni chwarae Teenage Mutant Ninja Turtles am nawr. 35, ti ond? Well, actually, ti yn cwbl mwy. Fi'n 31, so falle oedd Bomb Jack a Double Dragon a wedyn eith y torri a gafon nhw Teenage Mutant Ninja Turtles arcade yn lle. Fair enough. Just cwbl. $1 million question yw pwy ddechrau gyda fe. Yeah. Hang on, April. O ie, fi'n cofio ti'n dweud o ti'n fan o Teenage Mutant Ninja Turtles, though. Rhys? Right. Wel, okay, so dyna un o gwendidau weithiau Pandora's Box. Ti'n gweld y llinell yn y canol? Mae fel screen tearing. Ni'n gweld e? Dim ond pam ti'n symud ti'n gallu gweld e, ond os ti'n gallu anwybyddio hwnna, yn ffain. E ddim mor gwael â ni, mae just... ti'n gwybod beth i edrych am i purists sydd ddim yn hoffi unrhyw fath o emulation o gwbl. Bydd hwnna'n probably windio nhw fyny. Yeah, mae'n eitha amlwg actually. Yeah, fi ddim yn siŵr, Rhys, os taw y we yw'r broblem, neu efe just yn y settings. Ti'n gallu clywed... Neu just check fan hyn. Hello, hello. Yeah. Ydy e'n swnio'n okay nawr? ADSL. Yeah, be, fel USB audio interface. Wel, mae dyn ni Focusrite. Si command ellell, mae audio'n iawn i fe. Ond falle... Josh. Rhys, ti'n weindio fi fyny achos fi ddim 'di cytuno gyda Double Dragon a Bomb Jack, achos, come on, let it go. A Kieran. Rhys, right. Mae rhaid ni ffeindio ffordd o ti ffeindio game ni gallu chwarae ar-line. So, unai danfona Xbox One list sydd gyda ti, neu PC list. Chos fi'n gwybod mae hyn yn digwydd. Reswm fi di chwarae ar Pandora's Box heddiw, mae internet fi rhywbeth fel 9 megabyte upload, sef fel literally the limit i gallu neud stream. Rewi'r audio yma on fideo yn okay. Okay, right. Falle ti angen rhoi neurophones ti ar, Rhys.
Ti di talu digon amdano nhw. Fi ond yn gallu dweud y joc yna achos nes I gael nhw hefyd. Just eisiau ffeindio nhw. Right. Nes I gweld y neurophones ti yn ar desk ti. Nes I gweld nhw. Nes I neud bach o ymchwil. Nes I prynu nhw. A ti'n gwybod beth? Fi ond really yn defnyddio nhw fel arfer ar gyfer just mynd just cyn gwely, just I gwrando'r pethau. Ond achos y stael ma nhw gyda'r things yma yn eich clistiau, so nhw'n really cyfforddus iawn I gael yn eich clistiau yn gorwedd lawr. So oedd e'n eitha drud really I gael am rhywbeth fi ddim yn defnyddio gymaint. Ond mae fe'n impressive pam ti'n gwrando ar fel y 8D audio stuff. And there we go. Right. Nôl â ni. So syniad yw, os ti'n danfon rester, fi'n gwybod ti'n super brysur y pethau, ond ni'n gallu sort o rhywbeth mas. Mae game Age of Empires yn cymryd rhy hir I build a LAN Empire stuff. Fi ddim yn gallu gweld ni chwarae hwn ar y stream. Ond just dewis rhywbeth haws. Civ 5 yr un peth, yr un syniad, mae fe just yn cymryd ages I mynd mewn I. Overkill. Okay, Rocket League yn cross-platform, nawn ni cael Rocket League match yn. Fydd hwnna'n good. Nawn ni sort o'n y mas then, a cael Rocket League, a neud fel 3v3, a gwahodd pawb I chwarae pwy bynnag cael... Bydd hwnna'n good. Mae fe'n complete cross-platform yn dyw e? O'n i'n meddwl bod e'n un o'r gemau sydd yn... Oh, nice. Ei weles I bod bod yr ysgol gyda printer yn gweithio ar yr things. Mae hwnna'n awesome. Straps gyfer sorry, fi ddim yn gallu siarad. Gyfer masks nurses a doctoriaid. Mae hwnna'n awesome bod nhw'n helpu gyda hwnna. So yeah, yn Cymru ni yeah, fi'n credu mae Rocket League yn completely cross-platform popeth. Fi'n credu mae'r arcade machine yn Llangrannog yw'r unig reswm mae'r urdd wedi llwyddo I cadw mynd dros y flynyddoedd achos fi'n siŵr bod y kids I gyd wedi gwastraffu gymaint o arian. Ddim gwastraffu, nhw wedi cael oriau o adlaniant ond probably wedi... a bomb jack a double dragon. Nhw wedi cadw un o'r gweithwyr mewn busnes neu cadw nhw gyda job anyway. Oh god, mae mor cheesy yn dyw e. Who put the lights on? Ah. Yeah,
Rhan fwy, wel, mae pawb arall yn prynu rhyw tat o'r siop fel rwbr neu pensel neu rhyw fluffy neu rhywbeth. Ond, ie, well da fi prynu bwyd a chwarae ar Crwbanod Ninja. Mae'n swnio'n leim yn Gymraeg. Ond, oedd yna series gan S4C oedd nhw wedi gyfieithu y series i'r Gymraeg a dyna yw Crwbanod Ninja. So fi'n cael hwnna then? O ie, fi'n gallu neidio. Eitha uchel. Fi'n bloody neidio. Don. Whee! A Perion Coke, ie. A wedyn big fel ffas mawr os... Tio, beth sy'n digwydd yw... Maen nhw'n llenwi peiriant gyda loads o stuff, llawn sugar, llawn numbers. A wedyn, maen nhw'n wondro pam mae'r kids I gyd lan trwy'r nos. A mae rhan fwyaf nhw wedi dod â fel thousands o bags of Skittles a Smarties a popeth. A I cofio mynd pan ni'n gweithio. A oedd kids hyd yn oed yn dod o fel diod energy drinks. So, yeah, sim siawns really os e. A maen nhw'n excited, mae lot yn nhw ddim, os maen nhw'n blwyddyn 7, lot yn nhw ddim wedi bod I ffwrdd o blaen a aros gyda ffrindiau a stuff. Dwi wastad yn anghofio pa un oedd bebop a pa un o rocksteady. Credu, mae bod e'n rocksteady, ond fi'n siŵr. Ti'n gallu cofio, gaf fi gwybod. Dwi rhys yn gwybod. Oh, right. Hefyd dyna be o ti'n neud, Rhys. Prynu can so wedyn gwerthu nhw yn y nos. Wastad, wel, dyna lle ges ti'r thing I cael busnes dy hunain yn gwerthu bethau then. Entrepreneur, fel plentyn. Awesome. Bydde fe shredder with a... Shredder. Come on. Dyna'r patrwm. Come on, man. Neitio, man. Mae'n boenus. Come on. Neitio. Dyna ni.
ble mae'r blimmin' rockets ma'n dod o? Erbyn e. Rocks are grey, mae'n rhaid fi cofio hwnna. Rocksteady a Rhino. A hop hippo. Kind of. Name hippo? Bebop? Mochyn, o'n i'n meddwl. Oh my god, come on. Come on now, help him in. Oh, warthog, okay. Yeah, I suppose. I'm gonna need somewhere. Warthog. Tricky, we lladd y blimmin' thing yna sy'n hedfan achos dwi ddim yn lladd o'n adden o fe. Iawn ni'n gutted, mae'n fel i Mae'r hysbysebion am Streets of Rage 4 yna'n dod mas, ond dim blimmin' dyddiad to. So, mae hwnna'n reistredig, achos pryd o'n i'n trafod hynny, o'n i'n meddwl oedd e fewn yr un mis bydd e definitely mas, ond so nhw di roi dyddiad eto. So, ond mae hwnna'n game fi really eisiau chwarae. Falle, neu chwarae fel pob un yn arwain fyny at hwnna. Ond achos fi ddim yn gwybod pryd, falle mae'n syniad i fi dechrau mynd trwy nhw cyn bo hir. Falle ddim heddiw, ond... So fel arfer, be ni'n neud yw, os mae neb arall rhan yn chwarae, fi jyst yn neud Awr Retro, ond os mae mwy ohono ni'n dewis game sydd yn multiplayer ar-line, lle mae unrhyw un gallu ymuno. Byddwn ni wedi gwastraffu lot fwy arian ar y gêm yma na Moonwalker.
bendant. Bod fi'n defnyddio loads o continues ar un arall, mae hwn just lot yn ôl dda. Lot fwy fiddly. Fwy o... llai o le, really. Achos so fe'n... O, dyma nhw. So, Rhino yw Rocksteady, Warthog yw Bebop. So mae unrhyw beth wedi dod o'r hen o yw ddim yn mynd i cymysgu nhw fan i to. Ok, dyma quiz i chi. Beth yw'r enw'r weird thing yn bol... Sy'n fel y ymenydd yna, sy'n yn bol y cymeriad arall. Beth yw'r baddie, enw'r baddie yna? Cyntaf i ymateb yn cael bobr. April. Bach o babe. Mac. Right, rhaid fi check o bod hwnna'n gywir. Mac. VHS, oh, brilliant. Right, hwnna'n cwestiwn da. Pa VHS's fel plentyn oedd gyda chi? Oedd dy fi Santan, a collection o fel Bugs Bunny cartoons. Oedd Toy Story 1 ar VHS, Lion King, a fi'n cofio pen blwydd 8 mlwydd fe, naeth bachgen prynu fi, Lloyd fi'n cofio fe, naeth e prynu fi VHS Pocahontas plus pyjamas i mynd gyda fe. Ar y pryd o'n i'n cwestiynu fe, ond nes i wir joio'r ffilm, a nes i gwisgo pyjamas achos o'n i'n byw ar ffarm yn nghanol nunlle, so oedd dim o ffrindiau fi'n mynd i gweld pyjamas fi anyway. So, yeah, ond... yeah, confessions. Yeah, I mean... so, yeah. Crang. O, da iawn, Commander Ethith. Ti di ennill. Crang. Right, na i danfon ti y gwobr mewn unwaith ni wedi gorffen y stream. Fatha'n gorchiadau Commander Ethith. Crang. Great. Yeah, another question then. Beth oedd eich hoff ffilm fel plentyn? Weles i Labyrinth y diwrnod o'r ddoe, oedd ar Sony Films yn rhywbeth. Mae hwnna'n
ffilm really, really weird, ond eitha awesome. David Bowie, ti ar just sit. It's rhywbeth mor ryfedd, o ti'n rhaid I ti wylio fe. Ie, beth yw eich hoff ffilm plentyndod? Ie, fi'n gwybod, a'r holl fel animatronics, wel, sa'n gwybod os ti'n gael o fe'n animatronics. I suppose ti yn, ond ie, o'n nhw'n wych. Oh, right, mae'n bwrw nhw yna. Ni'n neidio dros nhw? There we go. Oh, right. Stupid. Labyrinth, Dark Crystal. Awesome. Star Wars. Ti'n beth, o'n I ddim really... Nes I colli Star Wars gyfan gwbl. Nes o'n I yn fel oedolyn. So sa'n credu o'n I rhyw fel 21 cyn gwylio'r un cyntaf. Un o unrhyw Star Wars ffilm. Fi wedi gweld nhw gyd erbyn hyn, ond mae'n hwyr iawn. Wel, no. O'n i'n fan mawr o Lion King. O'n i'n obsessed, actually. Yr animation. O'n i'n grac pan maen nhw'n neud yr remakes Disney yma. Achos... Ie. So nhw gyda'r un cymeriad ar... Thomas the Tank. Brilliant. Fantastic. Beth y fersiwn gyda Ringo Starr yn siarad fel trosleis. Mae rhywbeth eitha soothing am llais Ringo Starr yn Thomas the Tank. Ti gwrando arno fe mor ie. Mae popeth, ti'n gwybod bydd popeth yn iawn yn y diwedd. Na fi. Ond o'n i'n gwybod... O'n i'n hoffi'r llais. Fi'n gysau'r cwn yna. Robotiaid. Cwn robotiaid. Yeah, big fuss ar PlayStation Plus a Sony achos o'n nhw'n neud fuss bod Uncharted Drake Collection neu rhywbeth am ddim a dim ond fel cwbl o misoedd yn ôl oedd am ddim anyway so o pobl fel beth yw'r pwynt ni gyda fe'n library anyway achos mis Ebrill oedd Uncharted 5 yfe neu 4 fi'n credu am ddim so fi ddim wedi chwarae un o'n nhw to so fi'n edrych ymlaen at chwarae os mae fe'n dod allan am ddim yr collection
Fi'n credu maen nhw'n y fath o gêm mae byddai'n hoffi chwarae, ond fi ddim yn siŵr achos fi byth di trio nhw. Fi yn hoffi rai sydd yn gyda stori cryf a yn dilyn gyda opsiynau gwahanol. So fi'n specific iawn am beth fi'n meddwl fan'na, ond gyda rai sydd stori cryf, dawn ni dweud. So fel hwn, mae hwn just bach yn pointless. Wel, ddim pointless, mae fe'n dda o beth yw e, ond just eitha amlwg. Some lot o twists yn Teenage Mutant Ninja Turtles. Cwbanod ninja gyda twist. Ti'n chwarae fel y baddies, bydd hwnna'n cool. Bydd ni'n chwarae hwnna. Bob Rocksteady, falle? Fi wedi curo nhw unwaith. Na. Spin drones. O'n i'n defnyddio drone y diwrnod o'r blaen ar y ffarm i just gweld a monitro achos mae gyda ni yr gwartheg yn disgwyl ebol oedd brawd fi'n trio gwahanu rai o'r gwartheg a des i mewn a o'n i'n gweld e'n chwifio, so o'n i'n meddwl oedd eisiau trio dweud siw i nhw i symud, so des i'r drôn lawr a nid dyna oedd e'n trio neud, so nath e gwylltio, roi fi'r bus canol a bwrw fel alcohol pipe yn erbyn y gart. Oedd e mor funny achos nes i recordio fe a nes i troi e mewn i GIF, so falle na i rannu'r GIF yna ar Discord ni os chi eisiau rhywun o gyda Discord ni, achos mae'n eitha funny. Just gweld faint mor grac oedd e yn slam o'r alcohol pipe yn erbyn y thing, y gart yma. Nes i dweud sori am a nath e dweud rhywbeth fel os chi'n dod ar drôn yna'n agos i fi pan fi'n delio gyda gwartheg to na i seithi fe lawr, so ni bach alright Rambo, pwy sy'n cario gwn o gwmpas ydyn nhw pan nhw'n neud pethau, ond fi'n credu oedd e jyst yn grac. So fi'n psycho, so fi'n mynd i really seithi nhw fe. Ooh. Oh my god, fi'n eitha hoffi'r animation yna ddo, o fe'n llosgi, fel marshmallow. Come on then. Oof, beth ni'n neud nawr? Fi'n gwybod e. Trick yw naid kick. Osgoi'r tân, obviously. Cowabunga.
Gemau eitha mawr ar blymun flamethrower fe. Garach Game Stars I gyd ond yn llynellau. Ni'n cofio os ni'n sôn am fel teithiau tramor. Fi'n credu dyna pam o'n i'n fan mawr o Metal Slug, achos fi'n cofio, ti'n gwybod y taith I Barcelona mae'r ysgolion yn neud, wel, mae'r urdd yn neud. Es I ar hwnna, a o'n I wedi chwarae Metal Slug yn fel, mae fel complex mewn cabins a pethau fan'na. A ie, dyna yw'r game pryd hynny. Ers hynny, o'n I ddim yn gwybod beth, wel, pan oedd na fel port wedyn, weles I yn, what's it called, ar PlayStation 1, a prynes I hwnna, a mae'r version yna'n really dda, ond mae'r version ar y Neo Geo CD yn dda hefyd. Come on. Stick and move. O'n dweud, stick and move. Rhaid bod fi'n agos nawr. Haha. Haha. Brilliant. Fe yw Shredder? Thank you, my turtle. Oh, brilliant. There it is. Oh, actio llais. Hyfryd. Ddim yn siŵr quite faint o level sydd i'r game yma. A fi ddim yn gwybod os fi'n mynd I gallu chwarae nhw gyd heno. Fi ddim eisiau bod yn killjoy neu spoilsport, ond fi cael diwrnod eitha hir. Ond mae'r lefel yma yn dechrau. Gori ddim ben mwan. Alright. Wel, screen ddim yn gael fi symud. Bellach. O, ti'n gwybod game sy'n eitha da? Wel, o'n I wedi joio. Mae fel remix o stuff ar y console diweddar ddim wastad yn troi mas yn dda. Ond y game Xbox Gold mis yma, na, diwetha, sorry, mis Mawrth, oedd Shantae, Half Genie. Mae'n okay, gyfer side-scroller, platformer. Na, mae ddim ydi e. Oh, wel, na I gorffen y lefel olaf. O, bydd hwnna'n epic. I gallu dweud bod fi actually wedi gorffen yn y stream. Gyda miloedd o continues. Os chi'n cyfri, probably y geinfed oedd hwnna. Mr. Freeze. Yn y zone now. Just mynd tu ôl, a bwrw nhw tu ôl.
O, fi eithaf jyst neidio dros nhw'n byd. Ydw? O ie. Doi. Silly. Diolch o, mae hwn oedd y hwb o'n i angen. Just i dal ati. Dal ati, boy! Tybed, os byddwch chi'n cael y baddies o Power Rangers yn erbyn y baddies o Teenage Mutant Ninja Turtles, pwy bydd yn ennill? Oedd dy fi crush weird ar y person drwg yna. Siwr y menu yna gyda fel het. Pigog. Oedd gyda hi llais ymlaen, ond rhywbeth amdano hi. Dwi'n mynd oedd yn bach yn annoying, ond oedd hi'n credu oedd hi'n eitha. O Rita, dyna ni. Yeah. Rita. Ni'n... o'n i'n chwarae o'r Sega Mega CD, y Power Rangers game, a ni'n edrych nôl yn meddwl, o'n i ddim mor bothered am yr actual Power Rangers ei hunain. O'n i'n meddwl bod yr un yn gwisgo fel suit D oedd yr un fwyaf cryf a pethau, ond o'n i'n meddwl Rita yn really cool. Weird. Like game arall. See how fun. O na, ar y Sega Mega CD, fi wedi bod yn dweud Kieran fi eisiau chwarae Road Avenger. Byddai yn neud e. Y thing yw, mae fe'n fwy o hassle i set fe gyd lan, ond fi'n credu fi ddim werth e. Fi jyst angen bod ddim wedi blino cymaint mwyn cael reg ni set fe fyny. Astronomer. Okay. Na I googlo hi wedyn. O wain. Na i ddim. Oh! Fe dyna'r diwedd? O wain? Wyt ti'n dweud celwydd? Oh, dyma fe. Oh, Krang. Oh, yeah. Oh, wow. No, sorry for that, actually. Ni'n siŵr oedd yna cymeriad arall yn Turtles, though. Oedd yna un gyda fel masg ar... Beth oedd enw fe? Achos yn y cartoons, fe oedd gyda llais fel... cas. Sorry, mae rhaid I fi pause o fe jyst I gweld llun Owain yn o y person oedd e gyda crush ar fan oedd e'n... Okay. Astronomer. Fantastic.
Oh, digon teg. Fantastic. Right. Diolch am rannu hwnna, Owain. Good. April o Turtles bydde'r un bydd pobl, diolch, fel pobl yn gallu cael crush ar hefyd. April yn nice. Pwy arall? Eisiau mynd lawr y hawl o Smurfette, suppose. Oedd Gargamel gyda rhywbeth eitha tywyll fan'na fi'n credu. Gyda Gargamel a resymau oedd y Smurfs a pam oedd hi wedi cael ei creu. Ond, tiwod, mae yna theories o bobeth, felly. Na i gadael chi trafod hynny. Ddim mynd mewn i hynny right nawr. Come on in. Pocahontas achos ges i fideo pan o'n i'n 8 a Misty o Pokemon. Na, gallai deall hynny. A Misty o Pokemon. Tiwod, oedd Pokemon wedi fod mas yn y 90au. Wel, Pokemon gynta. Oedd dyfu Pokemon coch a glas ar y Game Boy Pocket a'r Game Boy Original. A wedyn ges i Game Boy Colour ar ôl, ond deall hynny, Misty. Ie, ti'n beth yw Misty, ond y menyw o Team Rocket. Os ti'n edrych ar y cartoons, Misty, beth yw'r enw y menyw o Team Rocket? Jessie, dyna fe. God, mae hyn yn boss anodd i... Fi ddim yn neud job dda iawn, ond still. Oh, dweud hynny. Yes, June. Oh my god. Fi'n gallu bwrw fe? Oh ie, beth yw enw'r boi yma? Dyna, fe oedd yr un boi creepy. There. Right. Dim pwynt neidio gyda'r boys ma. I just ymladd nhw ar y llawr. Ddim neidio. Come on in. Shredder. O'n i'n meddwl Shredder. So beth yw'r enw'r llygodau mawr? Good one. Beth yw'r enw'r beth? Splinter. Shredder a Splinter yn eitha debyg o ran enwau.
Set! Here's an ail. Owain, oes na trick I curo'r pobl yma? Cos oedd Splinter wastad yn cario fel ffon, oedd e? Oedd yn mas o bren, so oedd Splinter yn neud synnwyr. Ti'n mynd am y logic o Rocksteady yn Rhino a Bebop yn Warthog. Ooh. Technodrome. Turtle power. Come on. Shredding crown. Ooh. Oh no. Pwy a wyr. Wel, mae hwnna'n lle dda I gorffen a byddai'n casglu'n diogel am fy ngwely heno. Bendant. Fi wedi blino. Oh, ond mae wedi bod yn hwyl. A, diolch am ymuno heddiw gyda stream. Yn weld falle bydd ni'n neud rhywbeth wythnos diwetha. Wel, o'n I bai bod Owain a James yn neud rhywbeth. Ond, byddai siŵr o fod Conquer Bad Fur I gallwn ni. Mae hwnna'n posib. Ni wedi neud stream o Conquer Bad Fur Day, ond so ni wedi gorffen o'r blaen, felly falle bydd yn cyfle da I trio gorffen So diolch am wylio, a nawn ni, os chi'n ymuno gyda Discord, a diolch yn fawr Commander Ellill, hwnna'n wych. Os chi'n ymuno gyda'n Discord, ni'n gallu gael chi gwybod pryd ni'n tebygol o stream o nesa. Pwynt yw, gyda popeth sy'n digwydd, ni ddim yn gwybod. Mae fe'n anodd, really, I ddweud bob hyn. Ni fel arfer dechrau'r wythnos yn cael sgwrs a just gweld os mae pobl eisiau pryd maen nhw'n gallu. Ond, fi'n credu bydd yn good I gael y thing Rocket League yna rhyw noson a cael bach o tournament yn digwydd. Mae Rhys wedi actually prynu hwnna, mae fe'n hollol cross-platform, so bydd yna'n ffordd da o chwarae gyda cymuned a pawb I just gallwn ni cael Discord chat ar hefyd a ni gyd just yn cael good laugh and fi'n crap yn y game yna, ond bydd dal yn hwyl I chwarae mewn tîm, falle bydd 2 person arall yn dda, ni gallu matcho'r lefelau so bydd yn dig. So, na I just mynd mas nawr yn gyflym, jyst I ddangos chi. Os chi gyda, na I just cael look trwy rhain, os mae yna game ar y Pandora's Box hoffech chi gweld tro nesa, just gael fi gwybod. Mae gymaint o gemau, fi'n credu mae fe'n consol eitha da o ran hynny o ran wneud streams achos mae pethau iconic fan hyn, ond mae pethau eitha random fel oedd y Michael Jackson's Moonwalk yna yn hwyl a oedd y cerddoriaeth yn lot o hwyl, ond gael ni gwybod a gallwn ni wneud hwnna. Right. Nos da, gweld chi cyn bo hir a cadwch yn saff a nos da.